Búgingi Jaslar kúni bayramı menen qızǵın qutlıqlap, bársheńizge bekkem densawlıq, oqıwlarıńızda tasqın tabıslar, baxıtlı keleshek jolındaǵı iygilikli islerińizde áwmetler tilewge ruxsat etkeysizler.